Gadewch ni weddio. Diolch yn unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfa i ddofal tyrd i'n plith tywallt ysbryd arno. Ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Hoedfa nesaf prawn sir ym 3:30. Fydd ein cwrdd gweddi misol nesaf ni ar drydydd nos Iau o bob mis gorffennaf yr ugeinfed. Ym 7:30 wedi 7 yn y neuadd. Hefyd, yn ystod y gynhadledd haf, ar y dydd Iau, gorffennaf 27, ym 4:04 yn y prynhawn fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gen i aros ar ein heistedd tra'n canu'r emyn rhif 110. Ymhlith holl ryfeddodau'r nef, hwn yw y mwyaf 110. Darlleniad o'r Efengil yn ôl Ioan, yr 8fed benod. Ioan, yr 8fed benod, ac yn dechrau darllen yn adnod 30. Fel yr oedd y fe yn llefaru'r pethau hyn llawer a gredasant ynddo ef. Yna dywedodd yr Iesu wrth yr Iddewon a gredasant ynddo, os arhoswch chwi yn fy ngair i, disgyblion i mi ydych yn wir. A chwi a gewch wybod y gwirionedd a'r gwirionedd a'ch rhyddha chwi. Chwythau tebasant iddo, had Abram ydym ni ac ni wasanaethom ni neb erioed. Pa fodd yr wyt ti yn dywedyd chwi awneir yn rhyddiom? Yr Iesu atebodd iddynt, yn wir medda fi chwi, pwy bynnag sydd yn gwneithio'r pechod, y mae e fe yn was i bechod. Ac nid yw'r gwas yn aros yn tŷ byth, y mab sydd yn aros byth. Os y mab gan hynny a chryddha chwi rhyddion fyddwch yn wir. Bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn llawenhau. Bob un tro i ni yn dod i ti gyd addoli i geisio dy wyneb di ddyrchafu dy enw ac yn gofyn i ti'n helpu ni yn hyn o beth. I ni yn cyffesu yn aml ein gwendid, ein tuedd cyson
i beidio ceisio dy wyneb fel ac y dylsym, i beidio paratoi'n hunan fel ac y dylsym. Ac o Dduw mor aml bod ein meddyliau yn crwydro. Dwi ddim yn cymryd llawer i beri munudau os nad oedfa gyfan i fynd heibio. Ac o Dduw ein meddyliau wedi bod yn pendroni ar yr hyn y byddwn ni'n ei wneud yn ystod yr wythnos, neu'r hyn sydd wedi digwydd. Ac o Dduw maddau ni am hyn, ein bod yn dod i geisio dy wyneb di i addoli y Duw holl alluog ein tad nefo. Gad i ni fod yn ymwybodol o bwysigrwydd yr hyn i ni yn ei wneud. O bwysigrwydd y cyfle yma o gael dyrchafu dy enw di, o gael gyhoeddi ffordd i achawdwriaeth, ac i ni yn trysau wrth i ni fynd o sil i sil ac yn gweld y difaterwch o'n cwmpas ni, y diffyg awydd i ddod i geisio dy wyneb di. Diffyg diddordeb i wrando ar dy air di. Ac o Dduw i ni yn gwybod o Dduw mor amhosib yw hyd yn oed meddwl am rhai i ddod i oedfa yn y dyddiau llawn anghrediniaeth i ni'n byw ynddynt. Ond o Dduw i ni hefyd yn gwybod yr wyt ti yn abal ac yr wyt ti yn gallu peri i rai i ddechrau holi ac i ddechrau pendroni ac i feddwl am ei heneidiau, i feddwl am fywyd, am y byd a'r rheswm y mae'r byd fel ac y mae. Ac o Dduw i ni yn gofyn i ti i agor llygaid iddynt weld ei hangen. Ac o Dduw y byddi ti'n ei harwen nhw i mannau lle mae dy air di yn cael ei gyhoeddi yn ffyddlon. Ac y bydd na y dro ar fyd, y bydd na newid yn ein gwlad unwaith eto ac am weld pobl yn tyrru i glywed am y newyddion da yma. O Dduw, rho ffydd i ni i ddisgwyl ac i ofyn, madden ni nad ydyn ni yn gofyn fel ac y dylsyn ni. Madden ni nad ydyn ni yn brwydro gyda ti mewn gweddi yn bersonol ac yn meddwl am ein cwrdd gweddi ni. Madden ni o Dduw nad ydyn ni yn pledio a thi. Nad os na ddagre yn ein celonau am yr cyflwr y wlad i ni'n gweld yma. Gwlad sydd wedi profi gymaint ac eto'r holl y ddifaterwch. Yr holl bryderon sydd wedi bod yn y wlad dros y blynyddoedd diwethaf yma ac eto prin yw'r bobl sydd wedi dechrau ceisio dy wyneb di. O Dduw, gad i ni i ddod i alw arna ti yn dair, i ddiwygio'n gwlad unwaith eto, i ddod yn ôl, tyrd un plith ni yma, Dduw, gad i ni fedru tystio ein bod wedi profi dy fod yma yn ein plith, fod presenoldeb Duw ei hun yma gyda ni yn ystod yr oedfa. Dyna yw ein dymuniad o Dduw. Dyna i ni yn gofyn amdano. Y bydde di yn presenoli dy hun. Y bydde di yn dod ac yn siarad â ni yn ôl yr hyn mae angen i ni glywed. Felly o Dduw i ni yn gweddio, bydd y lan ysbryd ar waith yn rymus yma, ac yn gweddio o Dduw y bydd y lawdi ar waith ar hyd a lled ein gwlad ni. Y bydd na rai hyd yn oed nawr. Y bydd na argyhoeddiad o bechod, y rhai sydd yn gwybod am yr oedfa. Ac eto o Dduw, dim awydd o gwbl i wrando ar y we, dim awydd o gwbl i ymuno gyda ni. I ni'n gweddio o Dduw, y byddi di yn ei argyhoeddi o'i pechod, argyhoeddi bod nhw yn torri'r sabath, argyhoedda nhw o Dduw ei bod nhw yn anwybyddu dy ddyd, yn anwybyddu dy berson a thair, yn anwybyddu yr hyn am yr arglwydd Iesu Grist wedi wneud drostynt. O Dduw, y byddi di yn felly yn wirthiol yn tywys i traed nhw i ddod i wrando, ac o Dduw, nid yn unig i wrando, ond i ddod i gredu a phwyso ar yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd felly gweithio diogela ni, rho disgwyliadau mawr i ni nawr am yr oedfa hon, am y sil cyfan, ac am yr oedfa hon sydd yn dod, y byddi di yn ein bendithio. Tyrd i'n plid diogela ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gadewch i ni ganu Emyn Rhif 146 o tyred arglwydd mawr dihydla o'r nef I lawr gawodydd pyr, fel byddo'r egin grawn foreddi dda ffrynhawn yn tarddu'n beraidd iawn o'r anial dir. 146 gen I sefyll i'w chanu. Yn testyn o'r Efengil yn ôl Ioan, yr 8fed benod ac adnod 32. Ioan 8, adnod 32. A chwi a gewch wybod y gwirionedd a'r gwirionedd a'ch rhyddha chwi. Nawr by'r Iesu yn datgan llawer o wirioneddau mawr i'r bobl yn yr benod yma, I ni newydd darllen rhan ohoni. Os ewch chi'n ôl at y 12fed adnod, mae'n dweud y geiriau yma, maen nhw'n eiriau eitha pendant, eitha clir. Yna y llefarodd yr Iesu wrthyn drachem gan ddweud goleini'r byd y dwy fi. Na mae hwnna'n syfrdanol. Petai rhywun yn sefyll I fyny ac yn dweud goleini'r byd y dwy fi, mi fyddech chi yn cymryd sylw o beth maen nhw'n dweud. Byddech chi'n dod â sawl barn ynglyn â'r person sydd newydd dweud y geiriau yna, ond dyma beth dwedodd yr Iesu. Goleini'r byd y dwy fi, yr hwn am dilyno I, ni rodia mewn tywyllwch eith yr efe a gaif o leini'r bywyd. Dyna un peth mae wedi dweud. Ac yna, sewch chi mlaen i'r 19fed adnod, fe ddwedodd mae fi yw'r hwn sydd yn tystiolaethu amdana fy hun, ac y mae'r tad, yr hwn am hanfonodd I, yn tystiolaethu amdana fi. Mae hwnna eitha pendant ac eitha clir. Ac yna, I 20fed adnod, y geiriau hyn a lefarodd yr Iesu yn y trysordi wrth athrawieithu yn y deml ac ni ddaliodd nebef am na ddeithau ei awr ef eto. Ac yna, ni'n gweld wedi yr hyn y dywedodd yr Iesu wrth y bobl, ni'n gweld adnod 24, am hynny y dywedais wrthych y byddwch chwi feirw yn eich pechodau o blegyd oni chredwch chwi mae fi yw e fe, chwi a fyddwch feirw yn eich pechodau. Na mae hwnna'n eitha dweud. Mae nhw'n gadarn. Ond I ni hefyd yn gweld yn yr benod hon diffyg yn y bobl I ddeall yr hyn
a ddywedodd yr Iesu. Ond yr hyn a ddysgwn am yr holl ddarn gallech chi ddadle, ac o ymateb y bobl, ac hefyd o ymateb yr Iesu tuag at y bobl. Mae yna wers fawr trwyddi draw. Mae yna wers yn yr hyn y mae'r bobl yn ei wneud, yn yr hyn y mae'r Iesu yn ei wneud tuag at nhw, neu'n ei ddweud. Ac falle, beth ni yn gallu dweud, un o'r gwersi hynny, ni'n gallu gweld, mae yna adnod yn Matthew 7:20, oherwydd paham wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwynt. Efallai mae dyna un o'r gwersi. Trwy ffrwyth fe fyddwch chi yn dod i ddeall mwy am rywun. O be mae rywun yn ei broffesu neu yn ei ddweud. Fe fydd y ffrwyth yn dangos i chi natur yr hyn mae rywun yn ei ddweud. Fe all unrhyw un dweud rhywbeth, unrhyw fath o eiriau tuag at unrhyw un. Ond yr hyn sydd yn ei ddilyn a'r gweithredoedd sydd yn ei ddilyn sydd yn gwneud beth bynnag sydd wedi cael ei ddweud yn fwy dilys, dibynadwy. Ac felly mae e'n bwysig i ni edrych ar y ffrwyth, a dyma be welwn ni yn y benod hon. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar ymateb i Grist, yn ail, gwrthwynebiad i Grist, ac yn drydydd ac yn olaf, rhyddid yng Nghrist. Wel, yn gyntaf, ymateb i Grist, adnod 30, gwrandewch ar hyn. O ystyried, mae'r Iesu newydd dweud llawer o ddatganiadau clir, pendant. Mae wedi dweud goleini'r byd ydw i fi, mae wedi dweud fyddwch chi farw yn eich pechodau os nad ydych chi'n ddilynwyr o'na i. Mae rhain am bethau difrifol iawn. Ond yna ni'n darllen adnod 30. Fel yr oedd fe'n llefaru'r pethau hyn, llawer a gredasant ynddo ef. A byddech chi'n meddwl, byddech, wel, ardderchog. Mi fyddech chi'n meddwl heddi, fi fyddai'r cwrgweddi dilynol, bydda na rhyw gynwrf yn y cwrgweddi. Mi fydd y pobl yn siarad. Mi fydd y pobl yn dweud, ddath llawer yn Gristnogion di Sul. Dath llawer ymlaen, efallai capeli fwy modern. Na llawer do ymlaen i'r blaen ac arwyddo'r ddogfen bod nhw'n credu. Neu na llawer rhoi di llaw fyny pan gofynodd y pregethwr, pwy sy'n cytuno â beth dwedes i? Dwylo mynd fyny falle. A mi fyddech chi mor gyffroes. Edrychwch, mae diwygiad yn digwydd. Mae yna nifer o bobl yn dod. Ond nid math yna o beth i ni'n meddwl heddi. Byddech chi'n gweld na heddi. Na'r aid yna oedd y pryd yna, achos ydych yn sicr i ni'n gallu dweud mi roedd yn gyfnod o ddiwygiad, achos roedd yr Iesu yno yn y cnawd, roedd yno ni plith Duw yno gyda nhw. Ond yn yr achos yma, llawer a gredasant ynddo ef. Na be mae'n ei olygu? Achos pan mae rhywun yn dweud mae rhywun wedi dod i gredu, wrth gwrs mae yna elfen yn does, ac yn iawn felly bod yna rhyw lawenydd yn dod yno ni. Ac eto mae'n dibynnu ar sut mae'n rhai yn ymateb ac yn dweud yn reit pendant. Dwi wedi clywed llawer yn dweud mae hwn a'r llall wedi dod yn Gristnogion ac i ni'n llawenhau ac iawn, mae yna le i hynny. Ond yna chi'n meddwl, wel, beth yw'r broffes sydd wedi digwydd? Beth yw e? Achos yn yr oes i ni'n byw ynddi, i ni'n byw mewn cyfnod o hanes yr eglwys, ble bron iawn, ond nid yw hwn yn wir, derbynnu'r unrhyw broffes. Os oes rhywun yn dweud, rwyf yn credu, yna bron iawn i ni'n dweud, wel, rhaid i bod nhw. Wel, dydw i ddim yn mynd i wneud nhw feddwl falle nad ydyn nhw. Nad felly oedd yr Iesu yn ymdrin â phobl, oedd yr Iesu yn dweud e fel y gyroedd e. Ond i ni am ryw reswm mewn oes, i ni yn meddwl mae rhywun yn dweud bod nhw wedi arwyddo'r ddogfen, wedi rhoi i llaw fyny, wedi dod i'r blaen, neu wedi gwneud rhyw broffes, wedi gwneud rhyw ddewis, wedi gwneud rhyw benderfyniad. Nawr, dwi'n gallu gweld e, mae'n gwneud synwyr, dwi ddim yn credu esblygiaeth, achos yn mor hirt, a byddwn ni'n cytuno dyn nhw. Pwy sydd yn gallu credu'r peth yna, dwi ddim yn gwybod. Bod ffrwydrad mawr wedi digwydd. Ac bron iawn i chi meddwl, dwi ddim yn anodd i esbonio i'r angredadau na, lle chi ddeall, pan ych chi'n rhoi yr ochr arall i'r ddadl, mae'n credu bod ni wedi dod o fwnciod a bod na bang mawr. Wel, iawn, allan ni perswadio rhywun i credu mewn Duw. A falle allan ni perswadio nhw i credu yn Iesu Grist. Ond y cwestiwn mawr yw, pa werth yw hynny? Pa werth yw e i gael llon capel o bobl sydd yn credu mewn Duw ac falle yn credu yn Iesu Grist?
os nad ydyn nhw wir wedi credu. A dyna'r broblem, mae hwn yn broblem fan hyn, ac mae yna ddadle, mae yna rai yn edrych ar y adnod 30 ac yn dweud ac yn diffinio'r adnodau sydd yn dod ar ei ôl mewn gwahanol ffyrdd ac mae yna gwahanol categorio, falle bod rhai wedi credu, rhai ddim, rhai wedi proffes ffals, proffes iawn ac yn y blaen. O gadewch i ni weld, allwch chi ddod i benderfyniad, o mae'r neges, mae'r hybydd, beth bynnag, pa bynnag ddadl i chi'n dal ar yr adnodau hon, beth mae'r adnod yma'n golygu llawer a gredasan, beth yw ystyr credasan fan hyn. O problem i ni'n i gael heddi, ac mae hwn mor real, mae unrhyw broffes. Na mae'r rhan o hyn yn deillio o gyflwr tienis o wlad, ond yw e? A cheir cyn lleied o bobl yn proffesu. A chredu'r Efengil, mae yna gynlleied o bobl yn credu heddi. Pan mae rhywun yn dweud bod yn dod i gredu, mae bron iawn, chi'n clywed yn yr oedfa nesaf, mae hwn neu'r llall wedi dod i'n Gristion. Does dim hyd yn oed dal nôl, i ni ddim hyd yn oed yn aros i weld o'n yr oedfa nesaf. Dwi wedi clywed e fi nan, dwi wedi cael galwad ffôn unwaith, mae rhywun wedi dod i'n Gristion ar ôl yr oedfa ar y sil. Ac yna, beth gweld nhw, beth to? Dyn nhw wedi dod nôl i unrhyw oedfa arall. Mi'n cofio gweld yr un person yma, rhywle ar ei strydoedd Caerdydd yn cario gitar. Ond wedi cael ei symud mewn oedfa on, wedi gwneud proffes, dwi dod i gredu, ac oedd pawb llawn cyffro, a chi gallu deall ei bwynt yn dydych chi? Achos mae yna gyn lleied yn proffesu unrhyw beth heddi. Ac felly falle amddal gafael ar unrhyw broffes. A chi ddim yn beirniadol o hynny. Wel, efallai chydig. Achos mae mor beryglus i'r unigolyn. Ond i chi'n gallu deall, i chi yn gallu deall, mae mor anodd. I ni'n llawenhau os oes rwy'n dod i oedfa. Os i ni'n cael un ychwanegol yn dod i oedfa, i ni mor ddiolchgar ac fe ddylsen ni fod yn ddiolchgar. Ac petai'r un yna'n rhoi rhyw broffes, mi fyddwn ni wir yn llawenhau ac yn ddiolchgar. Ond beth i ni am wybod yw hyn, a ydyn nhw wir wedi dod i gredu. Dyna beth i ni eisiau gwybod. Mae yna hefyd yr elfen, falle bod ni'n ofni digaloni pobl sydd yn honni bod nhw wedi dod i gredu. Ac nid ydym am achosi ydyn nhw droi cefn neu ymddangos yn hearnaidd neu yn ddeddfol. Bron iawn i ni'n byw mewn oes, mae'n wrthyn, bron yn gwbl wrthyn, i ofni am broffes rhywun. Nad ydynt wedi deall. Bron iawn. Dydyn ni ddim ar hawl i chwilio am ffrwyth, bod yr ysgrythyr yn llawn rhybuddion ac yn dweud am yr angen i ddangos ffrwythau difeirwch. Actau 26-20, ar iddynt ediferhau a dychwelyd a Dduw a gwneithir gweithredoedd addas i edifeirwch. Yn cofio clywed sawl gwaith blynyddoedd yn ôl, gan rai diwiol wrth iddynt glywed am broffes, yr oedden nhw yn llawenhau, ac yr oeddent yn sicr yn ddiolchgar, ond hefyd yr oedd yna ymwybyddiaeth, yr oedd yna elfen yn dweud, wel, amser a ddengis. Yn sicr, doedden nhw ddim yn cael ei gwneud yn ddiaconiaid neu'n arweinwyr y pobl ifanc gan bod nhw'n bobl ifanc eu hunan. Doedden nhw ddim yn gwneud hynny. Mi roedden nhw'n aros am ychydig. Mi roedd na elfen o ddiolch i Dduw am hyn ac am bynnag broffes oedd e. Ond hefyd o'ch chi'n gweld rhyw elfen o ddal nôl hefyd. Bron iawn heddi os ni'n cael proffes, mae'n cael ei gyhoeddi ym mhob man gyda rhyw gadernid pendant. Yma, o blith sawl a wrandawodd ar ddatganiadau'r Iesu, beth mae'r gair yn dweud wrthyn nhw, credodd nifer. Efallai yr oedd rhai o'i plith. Nawr, mae yna gydnabyddiaeth ydy hyn. Efallai yr oedd yna rai o'i plith wedi deall yr Efengil, wedi profi gras Duw ar waith yn ei calonau, ac wedi dod i glywed goleini'r byd ydw i fi, ac wedi dod i gredu. Yn sicr, mae yna le i gredu hynny. Mae yna le i gredu hynny. Ond o ymateb yr Iesu, i ni'n gweld o'i ymateb ef, y gwybu yr Iesu, nad oedd llawer ohonynt wedi deall, wedi gwir gredu. Dyna'r peryg. Yr oedd yr Iesu yn gwybod, yr oedd llawer wedi credu, dyna'r credu, maen nhw wedi credu'r geiriau sydd wedi cael ei dweud, maen nhw wedi hyd yn oed credu, mae'r Iesu oedd y Meseia.
Mae roedden nhw'n fodlon cydnabod mae Iesu Grist oedd mab Duw wedi dod o'r nefoedd i wared Israel. Ac roedden nhw'n gyffroes y clywed y geiriau yma. Ond fe ddath e'r amlwg mae cred arwynebol y doedd, un dros dro. Yn sicr o'r ffrwyth a ddaeth, heb sôn am sut mae'r Iesu yn sillafu'r efengil mas iddyn nhw eto ac yn dweud wrthyn nhw, dyma beth yw gwir credu. Mae'n dweud hynny, ond cyn i ni ddod at hynny, gawn ni am eiliad edrych ar yr adnodau sydd yn dilyn o ddangos ei ffrwyth. Ar ôl iddyn nhw ddod i gredu, mae'r Iesu oedd y Meseia. Dangosodd nad oeddent wedi gwir gredu mai fe oedd mab Duw. Adnod 40, grandewch ar hwn. Eithir y nawr yr ydych chwi yn ceisio fy lladdu. Roedden nhw'n ei gysau e gymaint, roedden nhw eisiau laddu. Chydig adnodau gynt, roedden nhw'n ei credu ynddo fe. Nawr, o fewn chydig o adnodau, maen nhw nawr eisiau ei laddu. Adnod 48. Yna, yr atebodd yr Iddewon ac y dywedasod wrtho ef, ond nid da yr ydyn ni ymdywedyd mae Samaritan wyt ti, a bod gennyt gythrael. Maen nhw'n ei gyhyddo fe o fod â chythrael. Rhain sy'n credu yn Iesu Grist. Rhain, chydig bach yn ôl, oedd yn gwneud proffes, ac efallai bydd yna lawer wedi bod llawn cyffro, mae'r rhain wedi credu yn Iesu Grist. Ac mi roedden nhw wedi credu yn Iesu Grist. Ond sut fath o gred oedd y gred yn Iesu Grist? 52. Yna dywedodd yr Iddewon wrtho, yr awr hon y gwyddom fod gennyt gythrael. I ni'n gwybod dim yn meddwl bod gennyt gythrael. I ni'n gwybod y fod ti o'r un drwg o Satan ei hun. Dyna dilynwyr oedd rhain. Yr oedd rhain yn fodlon dweud wrth yr Iesu ei fod e a chythrael ynddo. Adnod 59. Yna hwy ag o dasant gerig i'w taflu ato ef, a'r Iesu amguddiodd ac aeth allan o'r deml gan fyned trwy canol hwynt ac felly yr aeth fe heibio. Felly maen nhw'n codi cerig i fyny ac yn taflu cerig ato i'w laddau. Nawr, mae hwnna'n ddigon clir. Dwi ddim yn gwybod pwy sy'n gallu dadlau gyda geiriau yna. Y proffes, gwrando ar yr Iesu, ar ôl oed falle chi dweud, llawn cyffro, llawn brwdfrydydd, ac yn dweud, dwi'n fodlon credu yn hwn. O, dwi'n credu hwn yw'r Meseia. Ac allech chi dweud, gyda'i hanes nhw fel pobl, mi fydda yna dyfynu adnodau o Eseia falle, Jeremia, a ddim yn deall beth mae'n golygu falle, ond yn fodlon dweud am ei tadau, am Abraham, am Isaac a Jacob, sôn am Foses. Pob un o'n nhw, bydda'r termau ganddyn nhw, mae'r cefndir ganddyn nhw. Nawr maen nhw'n clywed ar Iesu, hwn yw'r Meseia, mab Duw, ni'n credu yno ti. I ni'n credu yno ti. Ac wedyn nhw eisiau laddau. Roedden mor awyddus, allech chi ddeall y cyffro. Roedden nhw'n gwybod fel pobl roedd Meseia i ddod. Roedden nhw mor awyddus i'r Meseia yma ddod, yn nhw'n meddwl, ai nawr yr amser, a digon o rwyddion i ddweud mae nawr oedd yn agosau at yr amser. Roedden wedi bod yn aros am y cyflawniad o proffwydoliaethau. Ac yn y blynyddoedd hynny, a siwr o fod i mamau tad hwy, a'i mam gia tad ci ac yn y blaen, wedi bod yn dysgu nhw fel plant. Ac yn eu meddwl nhw roedd rhyw ddarlun o'r Meseia. Yn sicr, dros y canrifoedd, mi fydde'r tadau wedi dweud wrth eu plant ac yn y blaen ac yn y blaen, sôn am ffoi o'r aifft a'r holl beth yma, ond yn dweud, ydych chi'n gwybod blant bach, mae'r Meseia yn dod, mae Duw yn anfon ei fab i waredu Israel. Ac felly fel plant, ac wrth nhw dyfu lan, ac nawr yn oedolion yn gwrando ar hyn, ac yn meddwl, ai, hwn yw'r Meseia, ac yn cael ei perswadio, mae hwn oedd y Meseia. Roedden nhw, yn ei dychymyg nhw, wedi dychmygu sut un oedd y Meseia mynd i fod, wedi breuddwydio sut un fydde fe fod. Yn sicr mi fydden ni'n meddwl bydde wedi bod yn fawr, yn gryf, ceffyl mawr, cleddyf, sgleiniog.
gallu anhygol, militwraidd yn gwybod ble i anfon byddinoedd, gallu gweithio mas ariannol, byddai'n gallu derlio gyda'r Rhufeiniaid unwaith am byll, achos os ta Meseia mab Duw oedd mi fydde hwn yn delio gyda'r Rhufeiniaid. Fydde nhw ddim yn dimsgil arno ni dim mwy. Ac felly, mi fydde nhw wedi bod mor gyffroes. Mae'r Meseia'n dod, mi fydde'r Iddewon yn dweud. Mae'n mynd i'n helpu ni o'r diwedd. A mi fydde nhw'n edrych ymlaen. Ac wedyn, pan yn clywed yr Iesu'n siarad mor awdurdodol, goleini'r byd a dwy fi, yna mi fydde nhw'n sicr, hwn yw y Meseia, hwn yw mab Duw, ac mi roedden nhw'n fodlon proffesi, mi roedden nhw'n fodlon rhoi i bywydau arno fe. Hwn yw yn sicr. Mi fydde'r rhai wedi ymateb i'w eiriau. Ond beth i ni yn gwybod yw, nid Meseia'r Beibl ydoedd. Yr un y disgwylion nhw. Yr oedd y Meseia roedden nhw yn chwilio amdano mor wahanol i Meseia'r Beibl ar bob lefel. Ond am eiliad fach, meddylion nhw yn iawn, hwn yw'r Meseia, ond oedden nhw ddim cweit wedi deall. Ydych chi symud ymlaen yn ail, gwrthwynebiad i Grist. Yr hyn a welwn yma, ac mor aml ers hynny dros y canrifoedd, y modd y mae rhai yn ymateb i neges Iesu Grist ac yn barod i ddilyn Iesu Grist. Ar ôl rhyw oedfa i ni wedi weld efallai'n gweld llai byth y dyddiau yma, ond petawn ni newid y math yma oedfa, yn sicr bydde mwy o gynulleidfa gyda ni, petawn ni'n neud yn fyrach, falle nid dim o reidrwydd yn fyrach, ond petawn ni'n cael mwy o egwyl, a dowch y diodydd mewn dych chi, ac wneud e'n fwy cyffyrddus, clustog fan hyn fan draw, a goleadau, a falle cael gwared ar y cadeiriau caled yma. Mwy o ganu. Dim yn mynd mor hir efallai, felly ni'n cael cwbl o benillion ac ail ddweud y pennill ar ôl pennill, tonnau, ac yn dod â'r plant mewn, a dod â rhyw sioe fach mewn, a dod â rhyw ddrama fach mewn, neu beth felly. Pob math o beth, fel ni'n gweld yn yr oes fodern, mae'n llawer i le, math yno o beth, ac wedyn beth sy'n digwydd, mae pobl yn fwy cyffyrddus i ddod iddo fe, efallai. Ac efallai yn fodlon ymateb. I ni'n gweld rhai yn ymateb yn llefydd felly, mwy yn ymateb yn oedfa yn felly, achos maen nhw'n fodlon dod i'r oedfa. Dim llawer sy'n eisiau dod i oedfa bregethu. I ni ddim yn mynd i newid hynny, achos trwy ffolinau pregethu mae Duw wedi addo bendithio. Dyna mae sydd wedi cael ei ordeinio gan Dduw. Felly, fyddwn ni ddim yn newid. Ond beth i ni'n gweld yw hyn. Hyd yn oed mewn oedfa fel hon, i ni'n gallu gweld rhai efallai yn ymateb. Efallai bod yna rhywbeth yn taro, rhyw nodyn iddyn nhw, sydd wedi eu helpu nhw, ac yn sicr efallai fod wedi. Ac i ni'n gweld pobl yn ymateb o ambell waith i neges Iesu Grist, ac yn barod i'w ddilyn am gyfnod. A mae'r rhai hyd yn oed yn ymuno ar eglwys, ac yn gwneud proffes. A falle bod yna lawenydd i weld. Brwdfrydedd hyd yn oed. O, dwi wedi gweld brwdfrydedd. Dwi'n meddwl nôl i fy ieuenctid i ar rhai oedd yn gwneud proffes. O'n i'n teimlo yn ofnadw yn eu cwmni nhw. O'n i'n teimlo yn ddim byd. O'n nhw'n neud i fi deimlo yn ddim byd yn aml iawn, achos o'n nhw mor frwdfrydig. Gweddion y cwrdd gweddi. Allan yn siarad â phobl ar y stryd ac yn dweud wrthyn nhw rhaid iddyn nhw gredu. Ac yn ffyrnig felly. Ac y brallen braidd yn ferniadol, rwy'n fel fi o ddim mor hyderus i fynd lan at bobl ar y stryd a dechrau siarad ar rhyw dieithrin erioed wedi weld o'r blaen. Ac o'n nhw'n gallu neud, ac o'n nhw mor hyderus, o'n nhw mor dda, ond yna beth ddigwyddodd i'r rhain ar ôl 2-3 mlynedd, fe ddath amser, falle, roedden nhw'n gweld rhaid i ni gyfaddawdi, os am cael rhywbeth mewn bywyd, ac yna maes o law ddim mewn capel byth to, wedi mynd i'r byd. Ond o'n nhw mor frwdfrydig, ac yn eich chi deimlo'n euog bod chi ddim mor selog â nhw. Ond i ni'n ei weld yn, dydyn ni dro o tro. Roedd yr Iddewon yma yn llawn brwdfrydedd wrth honni ei bod yn credu mae'r Iesu y Meseia disgwyliedig, ond beth sydd yn digwydd? Beth yw e? Dyma beth sydd yn anodd. Ac mae y wir yn anodd ambell waith, pan i chi meddwl am y sefyllfa yma i ni newydd ysgrifio.
beth sydd yn peri i hyn ddigwydd? Beth sy'n digwydd i newid y broffes yma? Beth sydd yn digwydd i'r unigolyn yma? Yn sicr mae e'n sefyllfa druenus, ac mae e un o'r pethau fwyaf trist i ni yn ei weld, pan i ni gweld rhai yn troi cefn, ac yn troi o'r gwir efengyl. Ac yn yr achos yma, dim bob tro, ond yn yr achos yma, maen nhw yn ffyrnigo. Maen nhw yn gwylltio gymaint felly maen nhw'n fodlon lladd yn yr achos yma. Nawr, i ni'n gweld rhai sydd yn ymateb fel hyn, efallai nhw ddim lladd, ond petai yn rhywbeth sy'n wneud heddi, falle bydden nhw'n fodlon wneud hynny. Ond maen nhw'n sicr yn lladd trwy eiriau pan maen nhw'n dod i sylweddoli. Ond mae rhai yn diflannu ac falle'n chwerw a ddim eisiau ddim wedi wneud â Christnogion bito a pob math o gwahanol mathau, mynd i eglwysu fwy o sgam am gyfnod wedyn i'r byd. Ond fe welwn ni ymateb, maen nhw ymbellhau o'r gwir neges Iesu Grist. Yr hyn sy'n digwydd yma, yn yr achos yma, sydd mor debyg i hanes yr eglwys. Dyma pam mae'r rhain yn gwylltio. A dyma pam i ni'n gweld yn gynt efallai, pam bod nhw'n troi cefn o'i proffes nhw mor gloi. Mae rhai'n cymryd blynyddoedd i troi cefn ar ei proffes, mae rhai'n neud yn weddol gloi, weddol sydyn. Ond yn yr achos yma, mae'n digwydd yn reit gloi, a dyma'r rheswm, mae'r Iesu yn sillafu allan. Hyn yw gwir ffydd. Hynny yw, mae'n dweud wrthyn nhw, reit ar y dechrau, reit ar ôl dweud bod yna lawer wedi credu, mae'n dweud wrthyn nhw, dyma beth yw gwir credu. Arhoswch fy nid. Dyma beth yw Cristion. Adnod 31 a 32. Dyma i ymateb e. Yna y dywedodd yr Iesu wrth yr Iddewon a gredasant ynddo, sylwch gredasant ynddo, os arhoswch chwi yn fy ngairi, disgyblon i mi ydych yn wir. A chwi, a gewch chwi bod y gwirionedd, a'r gwirionedd a'ch rhyddha chwi. Os, sylwch mae yna os. Os arhoswch chwi yn fy ngair i, yna disgyblion i mi ydych yn wir. Felly mae rhaid i chi, o resymeg diwynyddol, ysgrythurol gywir, mae rhaid felly, os nad ydych chi'n ddilynwyr i mi, yna dydych chi ddim yn disgyblion i mi. Dydych chi ddim yn Gristnogion. Ac yn syth, ceir y darlun yn llawn, yr angen am ddatguddiad o'r gwirionedd. Yn y geiriau yma, mae'n dweud, a chwi a gewch wybod y gwirionedd. Mor bwysig yw hyn. Hynny yw, fe fydd un yn datgelu hyn, fe gewch chi wybod. Fe fydd na un yn datguddio y gwirionedd i chi. Fe fydd na agoriad llygaid yr enaid i weld y gwirionedd amdanom ni ac am yr Iesu. Dyma yw gwir ffydd. Fe fydd na ryw wyrth yn digwydd, fe fydd na ddatguddiad, fe fydd y datguddiad yma o'r gwirionedd. A'r gwirionedd yw hyn, beth sydd yn wir amdano chi fel pobl, a beth sydd yn wir amdano fi fel mab Duw, yr Iesu. Fe fyddwch chi yn dod i weld yr hyn sydd yn wir am fywyd yr Iesu, am ei farwolaeth ef, am bechod ac am faddeuant. Fe ddwch chi weld y pethau yma. Fydd y pethau yma'n cael ei datguddio i chi. Mae'n wirthiol. A bod hyn yn arwain at ufuddod mewn bywyd. Os arhoswch chwi yn fy ngair i, os chi'n aros, rhodio, byw yn fy ngair i, fe fyddwch chi'n ifydd, bod y sawl a gredo yn yr arglwydd Iesu Grist yn mynd i fod yn ifydd i rodio gydag ef, i rodio trwy dydd gydag ef, bob dydd gweddill i bywyd. Dyma arwydd o rhywun, fe fydd y gwirionedd, yr efengyl, yn cael ei ddatguddio. Y gwirionedd, fe gewch chi'r gwirionedd, fe fydd yn cael ei ddatguddio i chi trwy nerth yr ysbryd glân. Ac yna fe fyddwch chi yn rhodio yn y gwirionedd, fe fyddwch chi'n ifydd i mi, yr arglwydd Iesu Grist sydd o'ch blaen chi. Yr un o'ch chi'n honni chydig bach yn ôl, bod chi'n credu ynddo fe. Ond yr hyn a welwn ni yma yw, unwaith i'r Iesu sillafu allan nad yw credu, cydnabyddiaeth, cytuno yn y pen yn ddigon. Unwaith bod Iesu Grist yn dweud hwnna, syth ar ôl y neges fod llawer i dod i gredu, yn syth mae'r Iesu'n dweud beth yw gwir ffydd.
i ni'n gweld y newid. Bod rhaid ildio i'r Iesu yn llwyr fel ei gwaredwr personol, fod yr Iesu yn ei gwaredu nhw o gaethiwed Satan, o gaethiwed pechod, ei bod nhw'n gaeth. Dyma be mae'r Iesu'n dweud i chi'n gaeth. Ond yn yr Iesu, fe fyddwch chi'n rhydd. Pan maen nhw'n deall be mae'r Iesu yn dweud wrthyn nhw, maen nhw'n gwylltio ac yn gwrthod e'n llwyr. Beth? Wyt ti yn mentro dweud ein bod ni ar Iddewon yn gaeth? Beth yn y byd wyt ti'n ei ddweud, maen nhw'n meddwl am yr Iesu? Yn dweud ein bod ni yn gaeth? Nid ydynt am newid ei ffordd o fyw, nid ydynt am blygu ac i fyddhau iddo fe. Roedd hyn yn atgas, yn amharu ar ei rhyddid i fyw fel ymynant. Doedden nhw ddim yn gaeth, i ni'n rhyddion. Mae Hendrickson ar yr adnodau yma, grandewch ar y diffiniad yma. Mae un yn rhydd, nid pan y mae yn gallu gwneud yr hyn y mae am ei wneud, ond pan y mae yn dymuno gwneud ac yn gallu gwneud yr hyn y dylsau ei wneud. Yr ydych chi yn rhydd yn wir ystyr y gair, pan ych chi yn dymuno ac yn gallu gwneud be chi fod i wneud. Ond mae rhai pobl yn meddwl mai rhyddid yw i fedru gwneud be dwi am wneud. Mae dyna beth yw rhyddid. Ond ych chi'n gweld ymateb y bobl, adnod 33, hwythau a tebasant iddo, grandewch ar hwn. Had Abraham ydym ni, allech chi gweld bod sy'n ni'n dychmygu fod yna boi rhin digwydd nawr. Os yw hwnna'n unrhyw beth yn ôl profiad o gweld pobl sydd yn troi'n eich erbyn chi ac yn erbyn y neges i chi'n ei bregethu, mae yna boi rhin dod. Mae'r lliw yn troi'n goch ac mae yna rhyw fath o symud yn dod. Had Abraham ydym ni ac ni wasanaethasom ni neb erioed. Pa fodd yr wyt ti yn dywedyd chwi a wneir yn rhyddion? Am warthus. Wyt ti'n gwybod pwy ydyn ni? I ni yn had Abraham. Dydyn ni ddim wedi gwasanaethu neb erioed. Dydyn ni ddim yn gaeth. A bron iawn fel dweud, be fi? Fi ddim yn ddilynwr yr Iesu. Fi, wyt ti'n mentro cwestiynu fy mod i ddim yn Gristion? Dwi'n anodd dychmygu'r sefyllfa nag yw e. Cymaint dros y blynyddoedd wedi mateb yr un ffordd ar ôl oedfa. Falle ar ôl oedfa bregethu'r efengio. Neu falle ddim, falle yr un athrawiaethol efallai. Ac yn mynd i gefn y capel. A chi'n gweld clwstwr o bobl. A chi'n gwybod mae cwyno am y bregeth y maint. Neu falle wrth fynd adre, chi'n gweld rhai falle ar gornel stryd, a chi'n gweld, a chi'n meddwl, o diam, falle bod y galon yn suddo, achos chi'n gwybod, mae yna gwyno am y neges. Efallai o amgylch bwrdd cino, amser cino di sil ar ôl yr oedfa fore, efallai bod yna criw yn dod ac yn gwneud hwyl am ben y neges ac yn dweud, wel, dyna i chi gil, dyna i chi gaeth, dyna i chi bregeth afiach. Dwi'n eisiau gwrando ar hwnna to, achos mae hwnna yn cyhyddo ni, os ydw i wedi deall yn iawn, yn cyhyddo ni o beidio bod yn Gristnogion. Pa hawl sydd ganddo fe i ddweud nad ydyn ni'n Gristnogion? I ni wedi rhoi'n llaw fyny, i ni wedi proffesu, i ni'n dilynwyr o Iesu Grist. Mae gen i dystiolaeth i'w roed. Cwestiynu fi, had Abraham ydym ni? Ydych chi'n gwybod pwy ydyn ni? Pa hawl sydd ganddoch chi gwestiynu ni? Ac yna maen nhw'n parhau eu cyhoeddiadau a chwyno ac yn darchafu eu hunan. Ydych chi'n gwybod beth dwi wedi wneud? Pawb yn gwybod fy mod i'n Gristion. Dwi'n ffyddlon i'r capel. Dwi'n tystiolaethu. Pan i allan gyda'r byd ar nos Wener, dwi'n dweud wrthyn nhw fy mod i'n mynd i gapel. Pa hawl sydd ganddoch chi gwestiynu? Falle fod fy mhroffesi yn ffals. Had Abraham ydym ni. Ond oedd yr Iddewon ddim yn
gallu credu ei bod hwy angen ei rhyddhau o gaethiwed o bawb. Nawr wrth gwrs, i ni'n gwybod fan hyn, doedd yr Iddewon yma ddim yn sôn am gaethiwed i wledydd geliniaethus, achos bydda hwnna'n hirt, achos hanes Israel yw fod o fewn caethiwed i nifer o wledydd dros eu hanes nhw. Ac felly doedden nhw ddim yn cwestiynu'r math yna o gaethiwed. Dim dyna beth o'n nhw, achos bydda hwnna'n amlwg i bawb. Bydda hwnna'n peth hirt, achos hyd yn oed pryd hynny roedden nhw'n o dan fawd yr Rhufeiniaid. Felly nid am hynny roedden nhw'n sôn, nid am gaethiwed ac fod yn gaeth yn wleidyddol felly roedden nhw'n sôn. Mae'r Iddewon yn meddwl ac yn cwestiynu, ni yn gaeth? Gall hynny ddim fod, achos ni yw pobl dewisiedig Duw. I ni wedi cael cyfraith Duw. I ni wedi cael proffwydi gan Dduw. I ni wedi cael yr addewid o'r Meseia. Fedrwn ni ddim fod yn gaeth, fel mae'r paganiaid. Maen nhw'n gaeth, maen nhw'n plygu i eilinoed. Ond dydyn ni ddim yn gaeth. Pai di mentro ein bod ni'n gaeth. Mae mor debyg i Gymru. Bob tro dwi'n darllen yr ysgrythyr, dwi'n meddwl mae bron iawn yn adlewyrchiad o'n gwlad fach ni. Ond yw e? Gwlad mor grefyddol ar un adeg. A gallech chi ddychmygu, had Abraham, ydym ni? Neu allech chi ddweud, i ni'n Gymru. Ni ddim yn wir Gristnogion. Ni sydd wedi bod i gapel trwy'n bywydau. Dwi wedi bod yn ffyddlon i'r achos, dwi'n caru'r pethau. Dwi'n canu'r emynau, dwi wedi bod yn ddiacon, dwi wedi bod yn hyneriad, dwi wedi bod yn bregethwr hyd yn oed. Ac dwi wedi bod yn athros gysil, a dwi'n mynd i colli sil, allwch chi ddibynnu arna i. Dwi'n helpu'r tlawd. Dwi'n rhoi i elusennau. Dwi'n fodlon gweithio. Dwi'n fodlon gyrru'r fan i'r gwledydd a cario'r nwyddau i gyd. Fi, ar ôl wneud hynny, ydych chi'n gwybod faint o help ydw i wedi bod i bobl? Dwi'n rhoi o fy arian, dwi'n rhoi o fy nwyddau, dwi ddim yn mynd byw yn faterol, dwi wedi wneud, a chi'n clywed o'r fi, a'r holl bethau dwi wedi wneud, a chi'n dweud, dwi'n grefyddol a dwi wedi wneud y cyfan. Ac yna fe fyddwch chi siŵr o fod yn mentro clywed hyn, pa hawl sydd ganddoch chi efengelwyr i edrych lawr arnom ni. Neu, falle, yn yr oes i ni'n byw yn ni nawr, pa hawl sydd ganddoch chi bobl sydd yn efengylau diwygiedig, sydd yn addoli mewn ffordd hen ffasiwn? Pa hawl sydd ych chi edrych lawr arno ni, edrychwch i ni'n llwyddo? Pan ych chi'n gweld ymateb fel hyn, yn aml mae'n arwain at ffyrnigrwydd. Ond beth mae'r Iesu'n ei wneud? Oedden stopio pryd hynny meddwl fel felly fi dynnu nôl tipyn bach. Achos mae'r rhain yn troi'n gas. Mae gen i weld adnod 34, yr Iesu atebodd iddynt, yn wir, medda fi chwi, pwy bynnag sydd yn gwneithio'r pechod, y mae fe yn was i bechod, ac yn edrych i'w byw i llyged, ac yn dweud, peidiwch chi a mentro dweud ydych chi o bawb ddim yn gaeth. Achos dyma yw'r athrawiaeth feiblaidd ysgrythurol. Pinau bod chi'n iddew ac wedi cael y gyfraith a'r proffwydi, a'r addewid o'r Meseia, a'r holl fendithion hynny. Beth mae'r Iesu'n dweud wrthyn nhw hyn, yr ydych chi yn gaeth, i chi'n was, i chi'n gaeth i bechod, os i chi wedi pechu. Ac mae hwnna'n golygu, be mae hwnna'n golygu? Mae hwnna'n cynnwys pob un ohonom. Achos fe'n genir ni oll yn bechaduriaid, Iddewon a chenhedloedd, ac felly i ni oll yn gaeth. Beth bynnag ein cefndir, ein crefydd, hyd yn oed os mae Iddewon ydych, dywed yr Iesu, yr ydych chi'n gaeth os ych chi wedi pechu, os ych chi wedi cael eich magu mewn eilwyd Cristnogol efengylaidd, lle mae'r efengil wedi cael ei chyhoeddi'n gywir ac yn lan ac yn bir ac yn selog. Be mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni? I chi'n gaeth os ych chi wedi pechu. Mi rydych chi'n gaethweision i Satan ac i bechod. Dyna be mae'r Iesu'n dweud. A pan dath yr ymwybyddiaeth hyn ar yr Iddewon, fe ddath y troi cefn, ac fe ddath yr atgasedd.
a'r cyhyddiadau. Mae cythrael yn ddod ti. Dim dyma'r Meseia wedi'r cyfan. Neu yn ein hoes fodern ni, nid dyna'r efengil. Mae hwnna'n efengil galed, mae hwnna'n efengil ffyrnig, mae hwnna'n efengil hen ffasiwn. I ni wedi datblygu, i ni wedi newid, i ni wedi addasu, i ni wedi foderneidio, i ni wedi llacio, i ni'n fwy bydol, ac i ni eisiau mynwesu pob math o gredo, ac i ni'n gweld yn dydyn ni, ac i ni'n gweld yr atgasedd yma, a'r troi cefn. Pan mae yna bobl yn dod i ddeall beth sydd yn cael ei ddweud. Nawr I rai, fe ddaw yr ymwybyddiaeth yna o fewn oriau, I eraill o fewn dyddiau, I eraill mae'n cymryd blynyddoedd cyn iddyn nhw sylweddoli beth yw'r neges sy'n cael ei chyhoeddi yma. Ond bob un tro beth sydd yn digwydd yw pan mae'r ymwybyddiaeth yn dod, dydyn nhw ddim yn ei hoffi fe. Pan sillafodd yr Iesu allan beth oedd gwir Gristnogaeth, doedden nhw ddim am ildio I hwn. Wel, yn olaf ac yn drydydd, Rhyddid yng Nghrist, adnod 32, a chwi a gewch wybod y gwirionedd a'r gwirionedd a chryddha chwi. Nawr maen nhw wedi gwadu bod angen I rhyddhau, dydyn ni ddim yn gaeth. Ond mae'r Iesu wedi dweud mae pob un sydd wedi pechu yn gaeth. Ac angen eich rhyddhau a'r gwirionedd yn unig a wna hynny. Siŵr fod llawer sydd yn adnabod gwir Gristnogion yn meddwl, ac wrth nhw edrych ar Gristnogion yn y byd, a maen nhw'n dweud, am fywyd caeth, cul, anodd. Maen nhw'n cydymdeimlo am plant ni. Maen nhw'n teimlo'n drist dros y plant. Ni wedi clywed hyn, cofio clywed hyn blynyddoedd yn ôl. Ond na bobl yn teimlo i'r byw dros ein plant ni. Ac am y fagwraeth caled o'n nhw'n I gael. Ac yn dweud am mor greulon oedd I am ddifadu nhw o bechodau'r byd a phleserau ar y sul. Achos bod ni ddim yn fodlon yn nhw fynd I ambell I beth ar y sul. Ac felly maen nhw'n edrych arno ni fel yn gaeth. Mae'r byd yn meddwl ein bod ni yn gaeth. Ond mae Hendrickson yn dweud hyn, a'i ddweud y dyfyniad to. Y mae un yn rhydd nid pan y mae yn gallu gwneud yr hyn y mae am ei wneud. Ond nid yna, efallai bod yna rai sy'n gwrando ar y we nawr, ac efallai yn ifanc I ffordd, ifanc I hoedran efallai, ac yn dechrau meddwl, dwi ddim yn hoffi'r neges yma, dwi'n cael fy ngorfodi wrando arno, a dwi'n methu aros tan fydda I yn rhydd I wneud fy newis fy hunan. Ond be mae'r ysgrythyr yn dweud wrthyn ni, nid yna yw rhyddid, achos beth yw hwnna, ydych chi'n gaeth I bechod, ac mi fyddwch chi yn neud eich pechod ac yn dangos eich bod chi'n gaeth. Y mae un yn rhydd, nid pan y mae yn gallu gwneud yr hyn y mae am I wneud, ond pan y mae yn dymuno gwneud ac yn gallu gwneud hyn y dylsau ei wneud. Ond nid yna sut y meddyliau'r byd, y dyheu am ryddid I fyw fel y dymuno, cael gwneud beth bynnag y mynwn, heb gyfyngiadau, ond yr hyn y dywed gair Duw, cawn brofi gwir ryddid pan I ni'n dod at Grist, ceir gwir lawenydd wrth ddod at Grist. Yr un sydd wir o bob pechadur, pob un ohono mae aned ein bod yn bechaduriad. Dyna be mae'r neges, dyma be mae'r gair yn dweud, dyna be Iesu Grist yn dweud. Ac felly gan ein bod ni'n bechaduriad, I ni'n gaeth I bechod ac I ni'n gaeth I Satan. Ond y wybodaeth y dywed Crist amdano yma yw y wybodaeth a ddaw trwy ddatguddiad yr ysbryd glân. Mae pan y mae'n agor llygad yr enaid I weld ein bod yn bechaduriad, I weld ein bod ni'n gaeth, ac I weld ein bod yn atebol ger bron Duw. Mae hwnna'n wyrth. Pan mae'r un sydd yn gaeth yn dod I weld ei fod yn gaeth. Ei fod yn gaeth I bechu trwy'r amser. A pa bynnag mor galed mae'n trio I stopio gwneud ambell I beth, dyw ddim yn gallu, achos mae'n gaeth. Ac yn dod I weld ein bod yn eog o dorri cyfraith Duw, ein gaeth ac ein bod mewn carchar tywyllt I, ni allwn dalu'r pris am rhyddhau o gaeth iwed. Mae'n gyflwr drienus. A'r gosb o fod yn gaeth yw colledigaeth tragwyddol. A ni allwn dod yn agos I dalu'r pris am ein rhyddhau
o'r golledigaeth trygwyddol. I ni mor gaeth. Ond ar hyn i ni'n gweld fan hyn trwy ddatguddiad can wybod y gwirionedd am Grist, ac wedi i ni weld ein bod ni'n gaeth ein pechod anheiddiant, yna can weld yna y waredigaeth o gaethiwyd. Dyna beth yw'r gweld y gwirionedd. Yn gyntaf ni'n gweld ein cyflwr ni, ac yna ni'n gweld y waredigaeth o gaethiwyd. A beth yw hynny? Cawn hyn trwy weld bywyd yr Iesu, bywyd perffaith yr Iesu. Dyna beth i ni'n cael gweld. Ac i ni'n dysgu bod yr Iesu wedi cadw'r gyfraith yn fy llefi. Ac yna ni'n gweld bod yr Iesu, trwy ei farwolaeth dirprwyol, ei farwolaeth yn ein lle ni, yn talu'r prist yn cael ei gosbi yn fy lle, ac fe dywallodd ei waed trosom ni ar y groes. Be mae Iesu Grist yn neud ar y groes? Mae e'n talu'r prist am ein rhyddid ni. Dyna'r neges mae Iesu Grist yn dweud wrthyn nhw. Mae e hefyd yn dweud fod yn bodloni gofynion y tad. Ac yng Nghrist yr ydym wir yn rhydd. Pan yn dod at Grist, i ni'n cael rhyddhau o gaethiwed pechod, o gaethiwed Satan, i ni'n rhydd o euogrwydd pechod ac o ganlyniadau pechod. Mae yn rhydd o nerth pechod, nid yw nawr bellach o dan teyrnasiad Satan na phechod mwyach. Mae'r cadwyni wedi torri, mae yn rhydd, dyna beth yw e? Mae'r cadwyni wedi mynd. Mae'r pethau sydd yn ein cadw ni lawr, mae nawr yn gwbl rhydd. Dyna be mae'r neges yn dweud. Pan i ni'n dod at Grist, pan mae'r enaid yn dod at Grist, a droed y groes, yn teimlo'n gaeth, ac yn teimlo'n golledig, ac yn teimlo'n euog, ac yn teimlo'n ffrwnt, ac yn dod i glywed am Iesu Grist ar groes, mae'n dod at y groes ac yn gweld, yr wyt ti wedi byw y bywyd perffaith yn fy llefi, yr wyt ti wedi cymryd y gosb yn fy llefi. Ac wrth ddod at Grist, mae'r Iesu yn dod ac yn mynd lawr a'i fraich estynedig achubol ac yn cymryd eich pechod ac yn ei hoelio i'w groesef. Mae'n rhoi ei gyfiawnder, ei pur, ei perfeithrwydd i chi ac i chi wedi gorchuddio'n llwyr ym mherfeithrwydd Grist. Ac os ych chi'n parhau ar ddarlun, mae'n taro'r cadwyni yn ddarnau bach. Ac ych chi'n rhydd o euogrwydd pechod, o gaethiwed pechod, o gaethiwed Satan. Nawr, i ni wedi'n cyfiawnhau, i ni'n gyfiawn, i ni ddim yn gaeth dim mwy, i ni ddim yn y carchar tywyll di, i ni'n gyfiawn, i ni wedi'n maddau, i ni wedi'n mabwysiadu, i ni ddim yn gaeth weision mwyach, i ni'n blant i Duw. Mae'r darlun yn mynd ymlaen. I ni'n blant i Dduw holl alluog, nid yn gaeth mwyach, ond yn blentyn iddo fe. Mae'r sawl a ddaw at Grist. A credu ynddo. Ond mae'r credu mor wahanol i gredu llawer. Falle nid pob un, falle roedd na rai yno oedd wedi credu. Rhaid bod na, tybiwn i bod na. Ond mi roedd na lawer yno doedd ddim, ond roedden nhw wedi credu. Ond nid credu achubol oedd e. Credu yn y pen oedd e. Credu oedd yn ei siwtio nhw. Credu achos roedd yr Meseia yma yn siwtio beth o'n nhw eisiau ar y pryd. Ond pan oedd yr Iesu esbonio iddyn nhw beth oedd gwir Gristnogaeth, fe droio nhw i cefn. O, na bu na rai. Pan yn clywed am yr Iesu, yn dod a droed y groes, ac yn dod â llwyr gredu yno, a llwyr ffwyso arno, am iachawdwriaeth. Achos pryd hynny caiff brofi gwir ryddid, dim ond pryd hynny, pa mae gwaith gwirthiol a chybol gan Dduw ydyw, a chwi a gewch wybod y gwirionedd, a'r gwirionedd a chryddha chwi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Ac yn diolch o Dduw pan yn y carchar tywyll di. Mae ti sydd yn rhoi y goleuni. Mae ti sydd yn rhoi y gobaith a'r ffydd i gredu. O Dduw graslon, gweithio'n rymus yn ein plith yn y dyddiau tywyll yma. A bu na lawer, nid yn unig yn dweud ei bod nhw'n credu, ond yn llwyr gredu, a phwyso, a dilyn, a rhodio,
gyda'r arglwydd Iesu Grist. Gwna ni ar hyn y dylsyn ni fod, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 376 o iachawdwriaeth gadarn o iachawdwriaeth glir. Fi dyfais o'i chyffelib erioed ar fôr na thir. 376 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.